Það aftur, aftur fugl. Það stendur þokan. Fuglinn þarna aðeins neðar, sýndist mér. Einhvers staðar þarna. Það erfitt að láta hana reisa þegar hún sér hana svona greinlega svona tjötnan á milli. Nú svo stigga ég að reyna þetta hérna. Þoka! Hvað hér? Ínjó. Þoka. Þoka. Jó. Skoða. Jó. Smá svona eftirlit. Fínt hjá okkur.